Tair Sy'n Gwneud Gwahaniaeth gan Dyma. Ceredigion di'r unig sir yng Nghymru heb wasanaeth hosbis gydnabyddedig. Ond ers 10 mlynedd, mae elusen HAHAV wedi bod yn ceisio gwneud yr hyn allan nhw i lenwi'r bwlch hwnnw ar draws y sir. Elusen sy'n cael ei harwain gan wirfoddolwyr ydy HAHAV. Mae dros 100 ohonyn nhw a chyfwerth i 5 aelod o staff yn gwneud i gorau glas i gynnig cymorth di-dal i bobl sy'n byw gyda salwch nad oes gwella ohono, neu sy'n cyfyngu ar eu bywydau. Y nod ydy helpu cleientiaid i fyw bywyd sydd mor llawn a ddifyr a chyfforddus a phosib. Ac mae cefnogi gofalwyr y cleientiaid hyn hefyd yn rhan bwysig o'r gwaith. Heb os, mae'n waith heriol. Hodiolch i'r drefn, mae yna unigolion sy'n hoffi her. Un o'r rheini ydy'r Rhian Dafydd. Ers Ionawr 2024, hi ydy prif swyddog yr elusen. Merch sydd wedi geni a'i magu yn y sir ydy'r Rhian, ac mae amryw o swyddi blaenorol wedi chymhwyso i'r rôl. Yn arbennig i phrofiad o redeg i busnes ei hunan. Bydd nifer ohonoch yn cofio ymweld â siopau G-Binc yn Abereiron, Aberystwyth a Machynlleth mae'n siŵr. A'r sgiliau cadw trefn mae wedi meithrin wrth arwain i chôr Cardigan. Mae cadeirydd bwrdd yr elusen yn newydd hefyd. Ers mis Ebrill 2024, mae Gwerfyl Piers Jones wedi ymgymryd ar ôl honno. Ac fe aeth ati i wneud i marc yn syth drwy gerdded 100 milltir mewn mis. Tipyn o gamp i rywun oedd yn gynt yn ystyried clonc a choffi yn rhan o bob wac. Cododd Gwerfyl gyfanswm o 9,300. Dechrau i'r apel i godi 150 o filoedd mewn 2 flynedd. Nid yw'r elusen yn derbyn unrhyw arian rheolaidd o'r pwrs gyhoeddus. Daw'r arian i'w chynnal drwy ddigwyddiadau, rhoddion, ewylllysiau, grantiau prosiect, a'r incwm o siop yr elusen yn Aberystwyth a'r warw sy'n gwerthu dodrefn i'r cartref. Mae'n alw cynyddol wrth gwrs am arian i ddatblygu plas Anteron, hen westy ar gyrion Aberystwyth a brynwyd gan yr elusen, ac sy'n cael ei addasu'n ara bach, fel mae'r arian yn caniatáu, yn ganolfan byw yn dda. Mae plas Anteron yn gartref i weithgareddau HAHAV yn cynnwys y caffi cofion, caffi bobl sy'n dioddef o ddimensia a'i gofalwyr. Un fy'n mynychu'r caffi gyda'i gŵr Pete ydy Megan Jones Roberts. Roedd Pete yn mwynhau mynd nad oedd yn deall yn iawn be oedd yn mynd ymlaen. Han finnau'n falch o gwmnïaeth pobl eraill, meddai. A dyna un o'r pethau pwysig am y ganolfan. Mae'n cynnig rhywle diogel, cyfeillgar, rhywle i fynd iddo tu hwnt i bedair wal y cartref. Yn ogystal â'r caffi, mae pob math o grwpiau cefnogaeth a gwasanaethau'n cael eu cynnog yno, gan gynnwys sesiynau ioga, celfa chrefft, canu, symud ac ymlacio. Ond efallai, taw calon yr elusen yw'r gwasanaeth cymorth yn y cartref sy'n rhoi seibiant i ofalwyr, yn cludo cleientiaid i apwyntiadau ac yn cynnig clust i wrando. Ar ben hynny, mae'r elusen yn cynnig gwasanaeth cwnsela galar, gwasanaeth sy'n helpu pobl i ddeall eu teimladau a dysgu byw hefo'u colled.
a help ymarferol hefyd i ddelio â'r gwaith papur a'r newidiadau lu mae rhaid i wynebu yn sgil marwolaeth anwylun. Ond yr amgylchiadau, mae'r rhian, Gwerfyl a Megan yn tystio bod llawer o hwyl i'w gael o wneud ar elusen. Llawer o hel atgofion hapus gyda chleientiaid, a'r ymdeimlad cynnes a'r boddhad a ddaw o wybod eich bod yn gwneud gwahaniaeth. Mae Megan yn adnabyddus fel un sydd wedi codi cryn arian i wahanol elusennau dros y blynyddoedd. Hyd yma, mae cyfanswm i hymdrechion yn 120 o filoedd, anrhydeddus iawn. Mae wedi trefnu nosweithau llawen lu, sioe ffasiwn, te pnawn a llawer peth arall. Yn Ebrill 2024, roedd wedi trefnu cyngerdd codi arian i ddiolch am y gofal roedd hi hun wedi gael yn sgil diagnosis o gancer. Ond ar y noson yr oedd hi eto mewn gwely yn ysbyty Bronglais. A'r rhaid oedd bodloni ar wrando ar bytiau o'r gyngerdd drwy wyrth y ffôn symudol. Fel y dywed Megan, rhaid amrywio gweithgaredd codi arian mwyn apelio at wahanol garfannau. Yn bendant, cafwyd cyfraniad anarferol cyn Nadolig 2024, pan ddaeth darlithydd ym Mhrifysgol Aberystwyth at yr elusen i ddeud i fod yn cefnogi trwy ryddhau cân ar Spotify. Christmas ends too soon. Yn sicr, derbynir pob cyfraniad ariannol yn ddiolchgar a hefyd pob cynnig o help. Mae cyfleon gwirfoddoli ar gael ym mhob agwedd o'r elusen, yn y siop, y warws, i groesawu pobl i blas Anteron, i helpu gyda'r gwaith gweinyddol, ac i gymhwyso i fod yn rhan o'r tîm cymorth yn y cartref sydd am ymestyn i gwaith drwy'r sir. Fel sy'n amlwg o'r sgwrs gyda'r dair ddynes ysbrydoledig yma, y bobl hysbysaf yw'r rhai sy'n estyn llaw i eraill. Gair i gall.